Ko remootḷọk, 45 iiō ko remootḷọk. Im ro jet ṃōttan ilo Ṃajeḷ in raar jorrāān kōn jorrāān ko jebar kōn kōmālmel ko an Guam. Im kiiō ij kar waan in itok aolep, buñwōj aolep kajjojo ilo raelepen rainin. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jino iien program in ad, im jenaaj kūr ñan rūkaki eo ad, Reverend Janos, bwe en wōnṃaanḷọk wōt im kōjeraaṃṃan program jilkinḷọk in im kōpeḷḷọke im kōjeraaṃṃan kōn jar. Inaaj kiiō kūr ñan Reverend Janos. Jen jar. Nōbar im kaṃṃoolol eok Anij ilo juon jibboñ eo Anij ṇa aiboojoj. Kōmij lo ke aṃ jouj ejjab jeṃḷọk, ejjab likjab aṃ iọkwe jān armej in Ṃajeḷ. Meñe kōm kanooj in iiet ilo population compare ñan laḷ in, ak kōmij lo ke kōn aṃ jouj im eṃṃan ñan kōm, kōm maroñ in lo jet iien ko rekanooj in kairotok ilo aṃ pād in mour ioon aelōñ jidikdik kein aṃ kwaar letok im kōjeraaṃṃan kōm. Ilo am jino program in rainin, aolepen naan ko renaaj wōtlọk jān lọun rūtōl ro ad, ro tōlḷọk er bwe ren kōnono ñan kōm. Jet naan ko renaaj ruj būruōm bwe kōmin kōḷmānḷọkjeṇ kōn ilju in jekḷaj an aelōñ kein, eḷaptata ro me rej victim in kōkōṃṃan ko im kōṃṃane ilo ḷōmṇak ak kabuñbūruon ko ad. Kōjeraaṃṃan aolepen program ko rainin. Ilo etan Irooj im Ri-lọmọọr Jisōs Kraist kōm kajjitōk. Amen. Koṃṃool Reverend Enja. Kōn kiiō inaaj kajjitōk ippān youth to youth in eo, jọdidik ñan jọdidik bwe en jouj im kōpeḷḷọk iien in kōn national anthem eo ad. Koṃṃool, jouj im bar jijet. Eḷaññe epād irooj ro ad jekaṇe, bōlen jenaaj wōnṃaanḷọk ilo program in ad. Ilo program in jenaaj kar roñ juon al ej itok jān community eo an Roñḷap. Jemaroñ in kajjitōk ippān ro me renaaj kar bōktok al in bwe ren jouj im wōnṃaantak kiiō. Bwe al e koṃ naaj roñjake aolepen naan kein. Ak ilo tok ṇe rej rock and roll. Meḷeḷein bwe rej ba rej jino meḷọkḷọk ke rej jorrāān kōn ke ejjeḷọk ñan ej jipañ. kabbokbok ñan kōrā ro, likao ro. Kōm kaṃṃoolol community in Ānroḷak kōn an wa eo. Eḷap aer kōṃṃan bwe jen kanooj kōḷmānḷọkjeṇ kōn jorrāān ko raar waḷọk ñan armej ro ilo roñḷap ilo iiō ko kab raan kein. Kaṃṃoolol koṃ kōn ami kar kobatok. Kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo program in an rainin. Im naan eo eḷaptata ilo rainin, enaaj itok jān juon eo me eḷap an jerbal ñan Ṃajeḷ in ikijjien jorrāān ko me jej ṇa etaer nuclear. Im jej aikuj lukkuun kwaḷọk kadkadin armej in bwe kōjwōj aolep lukkuun jeḷā kajjien. Im ej itok, āinwōt ad jeḷā, ej itok jān Nuclear Claims Tribunal eo, chairman eo an Nuclear Claims Tribunal. Im inaaj kiiō kūr ñan Honorable Astrid Roon bwe en itok im kōnono ñan kōj im letok naan eo aorōk ilo rainin. Koṃṃool Ira. Ilo kilen kautiej jilkinḷọk ro an Kraist, kōn injia kab kautiej kab Senator Angie Palace, Mayor Matayoshi, kab ri-kōnono ro jet ro naaj bōk kuṇaer ilo iiō in, Mister John Noni, kab ri-kōnono ro jet. Juon fireball, 4 mile ekar ipaki. Āinwōt ñe ekar waḷọk ioon Kuwajleen eṇ, ḷe jān Epjam wānōñḷọk wōt, joñan kajoor eo an fireball eo, baaṃ in ekar kōṃṃane. Barāinwōt āne ko rekar kōṃṃani baaṃ kein bwe ren kōmālmel eo, raar ḷọk im jako. Ejjab āne wōt, āne ko iturin rekar vaporize im jako. Im ekar kōṃṃane juon wāween eo, crater, juon rọñ eo ijo ear pād ie, enaaj tōñin 2 mile across. Kab joñan ṃwilaḷ in kwōj jab lo laḷ. Aolepen ṃōko in rekar kalōki ñan aer observing im test e baaṃ in, aolepen kar rup im jako, joñan kajoor eo an. Aolepen observation ko rekar doori within 14 mile, rekar aolepen rup. Kab observation ko rettoḷọkḷọk ñan 14 mile toḷọk ie, rekar barāinwōt jako im rup. Jān ijin ñan airport eṇ, ej 8 mile. Im bōlen jān ijin ñan Keitan im jekōn, joñan jorrāān eo ekar tōpari im kọkkure kein observation ko rekar kōpooji ñan joñe, joñan kajoor in baaṃ. Armej in Pikinni raar kōṃakūt er ṃokta ke raar jino kōmmālmel ilo 1946 eo. Ilo kōmmālmel ko im jej ṇa etaer Operation Greenhouse. Ijae ej waḷọk ije iṃaan. Raar jab wanwōt ilo wāween in directly. Erro jet ekwe raar ḷaanwōt wōt. Elōñ jet rekar ḷaanwōt wōt. Barāinwōt armej ro iturin tūriaṃo ḷọk Pikinni, Roñḷap, armej ro ie, ṃōttan armej ro im raar lo jerata im lukkuun directly affected. Im baijin eo ekar lukkuun tōpare. Im barāinwōt aolepen aelōñ ko ijellọk in Utrōk rekar bar ioon jerata kein, rekar ḷaan wōt wōr. Ke ej ṃōj in an bōkḷọk farm eo, āinwōt eo dikdik, dikdik armej in Roñḷọk. Im meñe ewōr wa ituri er, ak rekar jab bōjrak in kōṃakūt er. Raar pād iuṃwin āne eo iuṃwin ruo raan. Im rej kab ilōñ kōṃakūt er. Ke rej kōṃakūt er, rej jino bōk nañinmej in Ṃaḷoeḷañ ilọk Lọji. Bwe kōn ke aolepen bōñal in farm eo ekar kalikukuk er, āne eo āne er, men ko kijeer im limeer. Im ke rej kōṃakūt er im bōk er ñan Kuwajleen, Roñḷap im Utrōk, ijo rej kab etal im rọọlḷọk ie eo im tūṃ kooḷan bōkāer im ioon nañinmej ko jet im reḷḷap, im rekar jebar jān kōmmeḷmeḷ kein. Armej in Utrōk ro im rej tōparḷọk ie, rekar jab kōṃakūt er ṃae iien eo rekar 22 awa emootḷọk jān ke explosion eo ekar waḷọk. Im raar pād iuṃwin āne eo jilu raan ṃokta jān aer kōṃakūt er ṃōjin test eo. Ke rej kōṃakūt armej rein ñan Kuwajleen, elōñ iaer ro rerọọlḷọk rej kab nañinmejḷọk ioon Kuwajleen. Ro im ekar ḷap aer expose ñan high level radiation. Meñe armej in Utrōk rekar kōrọọl er ilo May ñan aelōñ eo aer ilo 1954. Armej in Roñḷap raar pād wōt ioon Utrōk eṇ, ioon Kuwajleen eṇ ñan 1985. Ke rej kōrọọl er, raar bar eṃṃakūt jān āne eo ilo 1985. Ḷapḷap in jilu iiō in aer pād ioon Kuwajleen, rekōrọọl er ilo '85, reṃṃakūt, remake eṃṃakūt jān aelōñ eo aer kōn ke remijak bwe jet iaan āne ko āne er rejjab maroñ tōpar ḷọk kōn joñan radiation eo epād ie. Kiiō ekkar ñan information ko im eṃōj ad tōpari rainin, jej lo ke ro-win ko rekar waḷọk jān Bravo shaft rekar eḷḷe im ḷeḷọk jān āne kein Pikinni, Roñḷap, Utrōk, im raar tōparḷọk aelōñ ko jet ilo Ṃajeḷ in im barāinwōt kōjpaḷ er kōn radiation. Radiation eo me ejjab jebar wōt jān Bravo shaft eo ekar kōṃṃan. Ak ej ṃōttan radiation in 66 baaṃ ko rekar kōmmeḷmeḷi ilo Ṃajeḷ in ad. Ejjeḷọk bar jet wāween eo jemaroñ compare ñan wāween in ekar waḷọk ilo Ṃajeḷ in ikijjien kōmmeḷmeḷ ko in radiation. Aolepen combined yield eo ilo Marshall Island jān radiation in ituruḷọk 61,000 alen aḷap jān joñan eo ekar waḷọk ilo Hiroshima im 100 alen aḷapḷọk jān kōmmeḷmeḷ atmospheric test ko ilo Nevada, ilo United States. Ejjab ri-Ṃajeḷ wōt rekar jorrāān jān kōmmeḷmeḷ kein ñan ri-Amerika ilo Bravo shaft. Armej victim ro ṃoktata ej juon wāween in Japan kab armej ro rekar āinwōt iturin Pikinni. Etan in Lucky Dragon. ro im rekar jab jiroñ er ak kain er ke ewōr juon kōmālmel enaaj waḷọk kajoor in pepe. Barāinwōt ewōr 22 servicemen ro rekar pād ioon Roñdik bwe ren bar joñe joñan baikin eo ej itok jān baaṃ kein. Armej rein rekar bar ioon radiation. Rainin ej Nuclear Victim Remembrance Day. Raan eo jej keememej ro in raar jibabwe im jebraan im jerata jān Bravo shot kab kōmālmel ko ilo US nuclear testing program ilo Marshall Islands. Ej raan eo im jeban meḷọkḷọk ta ko raar waḷọk ñan kōj ilo raan ko remootḷọk. Ej raan eo im jej aikuj in pukot kilen im jerbal ippān doon im lale ta ko jemaroñ in jipañ kaki ilo ad reiṃaanḷọk ñan raan kaṇe rej itok. Im lale ta eo jemaroñ in kōṃṃane bwe jen jipañ ro rekar jibabwe kōn wāween ko rekar waḷọk ilo kōmālmel ko. Ilo Compact of Free Association in ikōtaan Republic in an Marshall kab United States, bujen pepe ikōtaerro, Section 177 ej kwaḷọk ke United States ej kile im accept responsibilities in wāween ko rekar waḷọk, jorrāān ko rekar waḷọk ilo Marshall. Ejjab ñan nañinmej in armej wōt, ak ñan jorrāān ko ilo bwidej. Im raar jebar jān kōmālmel ko an ri Amerika ilo wōd kein ad. Jān jinoin ke rekar kōmālmel ilo June 3 raan 1946 ñan August 18 raan ilo 1958. Raar letok 150 million tala bwe jen maroñ in ṇa wāween im kōḷḷā ñan armej ro im raar jerata im kōmālmel ko aer. Section 177 agreement in, āinwōt an waḷọk ilo al ko an kōrā in roñḷọk, eaorōk section in bwe ej kwaḷọk tok raefel ñan wāween ad kōjerbal jān kein ñan jipañ ro rekar ṃōjṇọ im jerata im bar jān testing program. Ejja ṃōttan program jab in wōt 177, ej kwaḷọk ke ej aikuj in kōḷḷā ñan armej ro ñan four atoll im jipañ er ro im rekar directly affected jān testing program. Barāinwōt jipañ er oṇāān taktō ñan ro im renañinmej ikijjien nañinmej ko rekar jebar jān kōmālmel ko an ri Amerika. Ebar wōr juon naan ej kwaḷọk, ej ba bwe kōḷḷā jab in ej itok jān Amerika, ej itok bwe en kōḷḷā 18 million tala juon iiō. Im jimettan in ej ilọk ñan armej bwe ren wōt bar im jipañ doon. Jimettan ej etal in koṇ ilo juon aer trust fund ñan atoll ko emān bwe en kab pād im jerbal ñan iju eo aer, jipañ er ilo iju eo aer. Ñan armej in Pikinni, Āinwetak, Roñḷọk kab Iturū. Ijellọkin jān in, ebar wōr juon jān eo ej letok. Tribunal in jerbal kake 46 million tala in kōḷḷā kuṇaan ro nañinmej ko aer, ej kile ke remaroñ in kar jebar jān radiation induced sickness. Nañinmej ko me radiation ej kwaḷọki ilo ānbwinnin armej. Meñe Bujen pepe in ej kwaḷọk ke 177. Ke United States ej watōki bwe kōḷḷā kein ej kōḷḷā in jorrāān ko remootḷọk, ko rewaḷọk rainin, kab ko renaaj jebar ilo future. Im rej kile bwe eṃōj ijo kuṇaer ilo aer letok jāān in jinōm. Ikijjien tribunal, 46 million ekar itok ñan kōḷḷāik armej. Rainin eṃōj aer watōke program e 40 million. Eḷap jān joñan jāān eo rekar letok. Edik jāān eo rekar letok kōn jorrāān in waḷọk ñan armej in Ṃajeḷ. Im bar ilo section 177, ewōr juon eoon ej ba change circumstances. Eḷaññe ejiṃwe aer kōjerbali jāān ko, kōḷḷā oṇāān jorrāān ko im ejabwe, rekar kwaḷọk ke jemaroñ in jādḷọk ñan United States im kajjitōk im kwaḷọk ke jāān eo rekar letok ejabwe ñan ad kōḷḷā oṇāān aolepen jorrāān ko rekar kwaḷọk jān kōmmeḷeḷe ko an United States ilo wōd kein ad. Jemaroñ in kōjerbal change circumstances āinwōt an kien kajjioñ bōk ṃaantak. Ij kaṃṃoolol kien im kile kōn kate kein an bwe en wōr change circumstances bwe en bar maroñ in itok jipañ. Innām document ko rekar waḷọk ālikin 1986, ṃōj in an compact eo kar kōṃṃan, bujen eo kōttar, kab kōṇaan an kar kōṃṃan, ej kaalikkar ewōr jet wāween ko, change circumstances ko, jemaroñ in bar ilọk kajjitōk jipañ kake. Juon, aolepen information ko rekar kwaḷọk itok ilo iien compact negotiation eo, ejjeḷọk an kar tōpar, jekar jab meḷeḷe kake. Rekar kwaḷọk itok kiiō ālikin an ṃōj compact ṇe, im 177 agreement ṇe, jen loi ke men kein rekōṃṃan bwe en oktak kilen wāween kōḷḷā. Im kien im tribunal ro rej bōk kuṇaer im kajjitōk bar jipañ āinwōt ke ejabwe jipañ kein rekar waḷọk ñan kōj aelōñ kein. Kiiō ṃōttan men ko raorōk tata, ij kile ke jej aikuj in kōṃṃani, rej challenge ñan future ṇe ad. Eñin bwe jen lukkuun jeḷā joñan im deñdeñ jorrāān eo. En wōr lukkuun eo ej joñe im kwaḷọktok āinwōt aer kar kōṃṃane i Amerika bwe rekar joñe im extrapolate joñan jorrāān eo rekar waḷọk ñan bwe ren maroñ in karōk jipañ eo ñan e. Jañin wōr men kein ilo Ṃajeḷ in. Kiiō jej kōḷḷā wōt ñan armej. Jañin ṃōj etale bwidej. Bwidej ko rejorrāān. Āinwōt ko Pikinni, Manweta kab Jokojok. Rebar aikuj in kōḷḷā. Men kein jañin ṃōj jerbali, jej jerbali ṃaanḷọk. Eḷap jerbal ej jañin tōprak āinwōt aō ba. Aolepen ro im ej jino bōk jipañ jān tribunal. Elōñ rūtto ro renaaj in jakoḷọk, ak rej jañin bōk aolepen kōḷḷā ko ad, jipañ ko ad. Rainin elōñ new claim rej bar āinwōt wanlōñtak. Aolepen men kein rekōṃṃan bwe en wōr ḷōmṇak kōn change circumstances. Bwe jen kajjitōk ippān Amerika bwe en kile men kein. Ke ekar likjab jāān eo raar letok. Bwe jen ṇa wāween armej rein rekar jitōbwe im jerata. Wāween kein rekar waḷọk ilo Ṃajeḷ in ej jab wāween ko im ḷōḷḷap. Ejjab ippān. Rekabūroṃōjṃōj. Reṃṃan jerata ñan elōñ armej. Innām Ej jet iien bwe kōj jen jerbal ippān doon. Jipañ doon. Rālik doon. Kōnke jeḷak bar keememej rainin. Im ḷak ilo ememen kaṇe tok ālik Kuwajleen. Ren jeḷā. Ej ar bōk kuṇaer jọñōd aer maroñ im kajjioñ lale ta ko jemaroñ kōṃṃani ilo etan ro rejerata ilo nuclear victim ilo kōṃṃan men ko an ri-Amerika ilo wōd kein an. Ikōṇaan bwe in reiḷọk wōt, ikōṇaan bar leḷọk an iọkwe armej ro rejerata im victim in nuclear testing program an United States ilo Ṃajeḷ in, jiroñḷọk er ke jej kate joñan wōt ad maroñ tulik wōt kile. Ṃajeḷ, jorrāān kein ad. Koṃ eṃṃool aolep. Koṃṃool Ri-Jekar kōn meḷeḷe ko rekanooj eṃṃan kwaar tōl ñan ilo, koṃ jen jeḷā kaki ikijjien history in testing ilo Ṃajeḷ in, ikijjien jipañ ro me raar jorrāān kōn testing kein. Kanooj kaṃṃoolol eok kōn naan ko aṃ reṃṃan, eḷap ameañ meḷeḷe kaki. Im ekanooj ilo elōñ ri-jikuuḷ ilo im jodikdik ro ad rej pād ijin rainin, ijeḷā rej roñjake im renaaj kanooj bōk men kein im meḷeḷe kein ñan aer ḷōmṇak kaki raan kaṇe tok. Kanooj eṃṃool. Kiiō jenaaj wōnlaḷtak wōt. Kiiō jenaaj bōjrak jidik im roñjake jidik ṃōḷo jān jodikdik ro ad ilo Youth to Health, Youth in Health. Inaaj kiiō bar kūr ñan Marita im ajri ro ṃōttad. Ro. Jenaaj wōnṃaantak wōt kiiō ilo ālikin raelepen rainin, eñin ej ḷap ad utiej kōn ke epād ippān jet representative ro kab ri-tōl ro an aelōñ ko emān. Im eḷap ad meḷeḷe kaki, jorrāān itok jān nuclear testing ko an ri-Amerika. Im inaaj kūr ṃokta ñan Senator Angie Palace jān aelōñ in Bikini, bwe en jouj im wōnṃaantak im kōnono ñan kōj wōj kiiō. Senator Angie Palace. Bōlen eṃṃan in ejjeḷọk jipi, jen kōtḷọk ñan youth to youth bwe ren kaṃṃoolol kōj ilo rainin im ettā eṃṃan aō kakinono program in an rainin. Kaṃṃoolol MC eo an rainin kōn an letok jidik iien ñan an armej in Bikini bōk kuṇaer ilo rainin. Iọkwe ñan koṃ wōj aolep. Ṃoktata kile im kautiej ri-tōl ro ad ilo ṃanit, ri-tōl ro ad ilo kien eo ioḷap im local government ko, ri-tōl ro ad ilo kabuñ, im ri-tōl ro ṃōttad jet jān foreign embassy ko meñe rejjab ijin ilo Mājro in, honored guest, kab koṃ wōj aolep. Ilo etan aolep armej in Bikini, ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im lewōj kaṃṃoolol eo eṃṃan tata ñan board eo im staff eo an Alele kōn invitation ak kūr in eutiej ñan armej in Bikini bwe kōmin bōk kuṇaan ilo program in an rainin. Jouj aō bōktok ijin rainin jān ijoko rettoḷọk im jān ijoko repaak ñan ad wōj kejekḷọk jān ippān doon ak commemorate rainin āinwōt Nuclear Victory Day. Āinwōt an kar Nitijeḷā eo keeañ kake im ej juon legal holiday ilo Republic in. Ālikin raelepen Bōḷaide eo ear itok kajjitōk eo bwe in kab ba jidik ikijjien experience ak jekjekin mour eo an armej in Bikini ilo wāween eo ear waḷọk im jelōt er. Im inaaj kajjioñ in pād wōt ilo kajjitōk in. Āinwōt ke eṃōj aō roñjake jet meḷeḷe ko kadkadin rainin jān ippān chairman an Claims Tribunal eo, ko im rekanooj in eṃṃan im wōjepād im ejjeḷọk kajjitōk kaki kōn ṃool ko aer. Inaaj barāinwōt kōjparok minit ko raar letok bwe in jab ḷe jāni 10 im 15 minit aetok tata. Wiik in ej make ak kakōḷḷeik 52 iiō in an armej in Bikini kar diwōjḷọk jān ḷāṃoran eo aer, homeland eo aer ilo Bikini Atoll. Rainin ejjab alikkar ñe armej in Bikini remaroñ jepḷaak im mour ilo aelōñ eo aer ilo ejjeḷọk kauwōtata kōn baijin in baaṃ ko ak radiation. Kōtḷọk ak ajeḷọk Bikini Atoll ñan kakōmmelmel atomic kab hydrogen bomb ear jab juon decision epidodo ñan King Juda im armej ro an. Ilo tōre eo, ladies and gentlemen, jenkwan im kinej ko kōn jān pata eo an laḷ in kein karuo, World War II, rej mour wōt im ṃōrṃōr in kikanju kab boktañ ko rekab ejjañ iwōj ñan armej ro. Bwe eḷḷōṃḷọk ṃōk wōn kōm armej in Bikini bwe kōmin naaj kar maroñ jiroñḷọk ri-Amerika ilo tōre eo im ba, bōk kajjitōk in aṃ ñan lik ak get lost. Ear jab juon decision epidodo. Ear ejjeḷọk aṃ lawyer, ejjeḷọk senator, ejjeḷọk speaker, im ear ejjeḷọk president. Juon wōt iaḷ in jipañ kōm ar jeḷā kake Anij. King Juda Im armej ro an raar kepaak Anij iuṃwin elōñ raan ko, ṃokta jān aer uwaake ri tariṇae ro im reinōknōk ak ejokkakeḷḷāer iṃaan at im ilo nuknuk ko aer. Ālikin elōñ naan in kōmijak im kōlaḷñọñ ko jān ri pālle ro, Kiiñ Juda ear ba, ṃool ej ba, men otemjej rej ilo pein Anij. Ejja ilo iien in wōt, Commodore Ben Wyatt im ri tōl ro an kien an Amerika raar kōṃṃan kalliṃur ko ñan armej in Pikinni ke Amerika enaaj kōjparok armej in Pikinni ṃae iien rej jepḷaak ñan kapijuknen eo aer. 52 iiō ko remootḷọk raar jet iien būroṃōj im ememeḷọkjeṇ ñan armej in Pikinni kōn aelōñ eo aer, meḷan ko ie, mour im ṃanit eo ie. Eḷaptata ñan rūtto ro an, jet iaer eṃōj aer ilọk jān mour in, im jet iaer repojak in bwijwoḷā im jāmin maroñ katutuunneer ilo pārijet in Pikinni ṃokta jān aer kiiḷọk mejaer ak ilọk jān mour in. 52 iiō ko remootḷọk, mour an armej in Pikinni ear juon mour in eñtaan. Iuṃwin 2 iiō in aer tōmbōrāre ilo Roñdik Island, armej raar erom di im kilwōt. Ear ejjeḷọk ṃōñā im ear ejjeḷọk dān. Armej raar mour jān aer ṃōñā jiabwin ni im jiabwin bōb. Im raar wōdwōd liokin bōb bwe ren joḷọk aer marok. Ṃaṃa ear wūnōknōk ḷeḷ in waini bwe in maroñ in mour. Mister Charles Dominic ear juon iaan bajinja ro raar itok ilo LHD eo an Roñdik. Mister Dominic ej keememej wōt kōn living condition an armej ro. Joñan ṃōjṇọ eo an armej ro, raar aikuj in kotak er kōn ṃukko jān ioon bōj ko ñan ioon waḷọk eo. Tōkeakḷọk ilo Kuwajleen, tōmbōrāre relocation eo kein karuo ear barāinwōt juon experience ekabūroṃōjṃōj ñan armej in Pikinni. Raar isolate ak kōmakeikḷọk iaer ilo juon aer make camp. Im āinwōt ñe ewōr nañinmej kadodo ippāer. Āliktata, Kili Island, tōmbōrāre relocation eo kein kajilu. Im ālikin 50 iiō ko, ekabwide tōmbōrāre ñan rainin. Ri Ijidiat ro raar tōmbōrāre ilo āne jeṃaden iuṃwin 40 iiō. Eṃōj an armej in Pikinni rupe rekōt eo an ri Ijidiat ro ilo men in mour in jojoḷāār ak mour ilo exile. Kile ekkar ñan, ekkā aer ṇa etan Prison Island. Emake iaan eḷḷāḷ ṇo turin tiṃa ko rejjab maroñ ekto ektak waini im ṃweiuk ko. Armej rejjab maroñ ewōr 4 ḷọk ñan 6 allōñ ilowaan juon iiō. Elōñ likao ro jemān im jein rejako ñan rainin ilo metoon Kili. Elōñ likao ro rekkinejnej jān dikdikin ḷoon. Mejatoto ioon Kili eḷap an bwil. Eḷapḷọk jān elōñ āne ilo Ṃajeḷ in. Kili is unquestionably a prison island. 1968, President an America, President Lyndon Johnson, ear keeañ ke Pikinni ejjab bwebwe im armej remaroñ in jepḷaak in mour ie. Ilo 1970 eo, armej raar jepḷaak ñan Pikinni Island. Ālikin enañin 10 iiō in an armej ro jokwe ilo Pikinni, ṃōñā im idaak jān keinikkan ko im aebōj laḷ ko, rūtōl ro an Department of Energy jān United States raar bar jepḷaaktok ñan Pikinni im ba ñan armej ro, koṃij aikuj in eṃṃakūt bwe ejjab safe mour ilo Pikinni. Ilo ṃool, eṃōj aer kaṃool ke eṃōj an deḷọñ bwebweien in baaṃ ilo ānbwinnin armej ro raar jokwe ilo Pikinni. Armej ro bar juon alen raar eṃṃakūt jān kapijuknen eo aer. Im rainin, Jet iaer rej temporary ilo Ejit Island, im jet rekar jepḷaak ñan Prison Island ilo Kili. Ālikin 52 iiō ko, armej in Bikini rej jañin maroñ jepḷaak ñan kapijuknen eo aer. UN Compact and Free Association an Ṃajeḷ ippān Amerika ej kōmmeḷeḷe ilo Section 177 agreement eo bwe kien an Ṃajeḷ ej espouse ak kōjọọl Amerika jān eddo ak ṃurin an Amerika ippān armej in Bikini. Kōn wōt unin in, armej in Bikini raar vote ṇae Compact. Ejjab kien eo an Ṃajeḷ ear kọkkure Bikini Atoll kōn atomic kab hydrogen bomb. Ejjab kien eo an Ṃajeḷ ear tokjān wōnṃaanḷọk ko ikijjien nuclear advancement kwaḷọk jān kōkōmmānmān ko ilo Bikini. Ejjab kien eo an Ṃajeḷ ear riabwe ak ṃōṇe armej in Bikini ilo 1968 eo. Ak kien eo an United States of America. Ejjab jiṃwe bwe kien eo an Ṃajeḷ en kar espouse kien eo an Amerika jān ṃurin ñan armej in Bikini. Rainin, im inaaj kōjeṃḷọk ijin. Ewōr jet legislation ak kakien ko an Nitijeḷā bwe jikin kein armej in Bikini rej temporary ren jepḷaak ñan armej ro aer. Ij tōmak bwe ejjab kōttōpar eo an kien eo an Ṃajeḷ in ke ear espouse US jān eddo in an armej aer ñan armej in Bikini, ej ñan kōṃṃakūt armej in Bikini jān ijekein rej pād ie. Ak eḷaññe ibwidaḷ ḷōmṇak, meḷeḷe, armej in Bikini renaaj ilọk ñan ia eḷaññe renaaj eṃṃakūt jān Ejit kab Kili? Bikini ej jañin safe ñan an armej ro im mour ie. Ilo aō kōjeṃḷọke, ikōṇaan joḷọk an armej in Bikini bōd ippemi wōj aolep. Eḷaptata ro ilo Northern Marshall Islands. Armej rej ṃaar ruōn armej in Bikini kōn jorrāān in ej likūt er. Bōlen ñe ear koṃ eo, bōlen koṃ naaj kar maroñ juṃae superpower eo an ilo laḷ in, ri Amerika. Ilo tōre eo, kōm ar kajjioñ, kōm ar jab maroñ. Anij en kōjeraaṃṃan koṃ aolep. Im ñan aolep armej in Bikini ro ilo jabdewōt jikin ko rej jojoḷāār ie im rej roñjake ainikiō. Jeraaṃṃan ñan koṃ aolep ilo rainin. Anij. Men otemjej rej ilo pein Anij. Koṃ kanooj in eṃṃan. Koṃṃool Senator Paulus an waaṃ rekanooj ippān ilo kōḷmānḷọkjeṇ kaki. Im jej kōjatdikdik bwe juon raan enaaj alikkar jabdewōt ilo ankilaan Anij ñan armej ro ilo armej in Bikini. Jenaaj wanlaḷtak wōt ilo program in ad rainin, inaaj kajjitōk ippān juon bar utiej jān juon iaan aelōñ ko rejorrāān, aelōñ in Roñḷap. Im utiej in ad ej Mayor James Matayoshi. Ij kajjitōk ippaṃ im maroñ bōktok juon bar leḷḷap in aelōñ in Roñḷap ippān tok. Ṃokta jān an ej wōnṃaanḷọk wōt, ikōṇaan kaṃṃoolol MC in im ad maroñ in kile ilo ālikin raelep in rainin. Kōṇaan kobatok ilo rainin āinwōt an ṃaake ṃae juon raan eo im en kar kōṃṃan anniversary raan ilo raan eo inne. 44 iiō emootḷọk im āinwōt an kar ri kōnono ro kar bwebwenato kōn naan ko eṃṃan ḷap meḷeḷe er im wānjepḷaak ilo aer kar kōnnaan kaki jān ippān ri-utiej rein jet ad. Armej in Roñḷap raar barāinwōt jelōt er. Ṃokta jān an ej wōnṃaanḷọk wōt, ikōṇaan bōk iien in kile ri-utiej rein wōj raar kobatok ilo iien in. Honorable Chairman Oscar deBrum, eo iban letok keynote speaker, ak naan ko an rainin. Barāinwōt representative rein im representative, Honorable N.G. Ballast, Honorable Wilson Kambaj, jān aelōñ in Utrōk. Eo juon naan in kōjeraaṃṃan ilo rainin. Barāinwōt ilo etan armej in Roñḷọk, kōm kōṇaan koba wōj ippān armej in Pikinni kab Utrōk ilo rainin. Āinwōt ke juon raan eo im ej lep kōj wōj jiṃor. Ejjab ñan kōj wōt armej in aelōñ ko emān, ak barāinwōt ñan aelōñ ko ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Ij jab itok bwe ña in repeat in naan ko im eḷap aer ḷap kar meḷeḷe ko aer im raar waḷọk jān ippān chairman eo kab senator eo. Ak ij itok bwe in kōnono ilo etan armej in Roñḷọk ñan an kaṃṃoolol koṃ wōj ro im raar coordinate iien in bwe kōmij maroñ in kar kobatok im kar kakememej rainin eo im eḷap barāinwōt ñan kōm. Bar kōṇaan āinwōt kile kautiej juon iaan ro im rej represent association ko ilo Ṃajeḷ in, im rej deal kajjien jorrāān in baie ko, Mr. John Melian. Āinwōt ke ej juon eo im eḷap an kate ilo doulul in an, ñan an address problem ko, āinwōt an kar kwaḷọk jān meḷeḷe ko im raar itok jān chairman eo ad ilo Nuclear Claims Tribunal ke elōñ issue ko rej jañin resolve ñan rainin ikijjien problem ko im raar waḷọk jān nuclear testing program ko an ri Amerika. Ekwe ilo etan local government eo, barāinwōt armej in Roñḷọk, kobaik tok senator eo amwōj, āinwōt ke ilo raan eo jota kab ke jibboñ, ak bōktok naan eo eḷap ñan kobaik tok ilo iien in ñan kwaḷọk an naan in kōjeraaṃṃan kab būroṃōj ilo rainin. Ṃokta jān an ej bōlen jeṃḷọk ilo iien in, ippa ijin etal juon iaan leḷḷap in Roñḷọk ro im raar pād ilo program in kakememej ko an ri Amerika ilo aelōñ in Roñḷọk, ej juon kar ledik ilo tōre in. Im ej juon iaan leḷḷap ro ibwiljin kar armej ro raar itok ñan jiljilimjuon im baaṃ eo raar barāinwōt jelōt er ilo aelōñ in Roñḷọk. Men in ej juon iaan kakkobaba ñan program in ad, āinwōt ke eto aṃ kar kōḷmānḷọkjeṇ kōn part eo me Roñḷọk en kar bōktok ilo iien in, āinwōt ke ebwe an lōt im kōwōl aolepen naan ko raar wanlōñtak jān ippān chairman eo kab senator eo, ri kōnono ro jet. Ij tōmak enaaj complete ḷọk ñe jej bōktok juon armej eo im ear lukkuun jelōte jān kakememej in baijin ko. Im eñin unin aō kar bōktok leḷḷap in bwe en share ippān wōj jiṃor kajjojo. Ijeḷā ke jān ippān rūtto rein eḷap aer meḷeḷe kōn kar program in kakememej ko an ri Amerika ilo Ṃajeḷ in, bōtaab ñan generation eo tok juon, tōmak im enaaj aikuj bwe ren bar jeḷā kōn bwebwenato in Ṃajeḷ. Im ṃokta jān an ej wōnṃaanḷọk wōt im leḷọk iien in ñan juon iaan leḷḷap ro jino ilo jukjuk in pād eo an armej in Roñḷọk, im ej jokwe ilo Mājro in. Ikōṇaan lewōj naan in būroṃōj ñan koṃ wōj ro im rej jokwe ilo mejatoto rainin. Barāinwōt armej ro im baijin in ear jelōt er ilo aelōñ ko jet ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Ijeḷā ke rainin, āinwōt an armej in Roñḷọk jab maroñ in pād ilo kapijuknen eo aer, rej jabdewōt. Elōñ ro rej jokwe ilo principal community eo ilo aelōñ in Mejatto, barāinwōt ilo Ebeye, Mājro, Eboba, jet bukwōn ko im rej pād ilo state. Ilo iien in ke inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kūr ñan ri-ḷape im enaaj naan ko ilo etan ri-baaṃrooj, ilo an kobatok kōn wōj armej in Rọọlḷọk ilo juon ad package ñan kobatok ilo iien in. Im Anij en eṃṃan. Ikōṇaan kaṃṃoolol Mayor James Mukayoshi kab barāinwōt ri-tōl rein ad, Elder Rinji, bwe rej maroñ kōnono ilo iien in. Ilo Ṃaaj 1, jinoin tata ear waḷọk meram. Meram eo ekajoor jān jaki rein ilo Tiṃakan. Im kōto ko raar waḷọk, raar kajoor jān, etan men eo rej ba? Aire. Im tok ko raar tōlḷọk, raar kilōk. Im ḷōṃaro raar tallōñ ilo jakro ko aer ilo jibboñ, raar maroñ wōtlọk roñ in ni ko aer. Im ajri ro itūru, ledik eo itūru, iar baiti, kōn ke ippa wōt ear baiti. Im ear bar ukōte tok baiti eo, bwe eba, ta kōtro kwōj aṃ baiti eō? Ekwe enaaj ṃōj in jān jibboñōn eo, ak enaaj itok wōt ñan raelepen eo. Ear jino wōtlọk quota eo. Im kōm ar peḷọk. Jej jab maroñ reitok bwe eṃōj aer bōk buḷōn nejed kōn bok. Ak ej bōk kōn quota in baaṃle. Im ilo jota eo, kōm ar jab maroñ kiki kōn aer bōk ṇe. Kōm ar jab kiki jān jota ñan raan nejed. Im ilo jibboñōn eo, kōm ar ṃōḷañḷọk. Jekdọọn ak raar jab itōn jokḷọk. Ak juon baḷuun ilo jota eo im kōm lale aikuj laḷ ko. Im ejjab 10 minit raar bar keḷọk kōn ke relukkuun mijak. Bwe elukkuun ḷōṃaro rural mita ko ilo kein kōṃṃan kakōḷḷe ko aer. Im rej jab kōṇaan bwe ren ḷaan wōt ilo baijin eo. Kōm ar pād wōt ñan raan eo juon, ālikin raelepen eo kōm ar jerak ñan aelōñ in ae, bwe kōm bōk jet iaan armej in Rọọlḷap raar etal ñan aelōñ in ae in Boeing. Kōm ar etal im po ilo ālikin raelep im ektak er im bōk er ñan Kuwajleen. Ke kōm ar jino etal jān aelōñ in Rọọlḷap, raar katutu kōm ilo dān eo, shower eo, jān raelepen eo ñan ke kōm ettoḷọk ilo jibboñōn ilo Kuwajleen. Ejjeḷọk juon ṃweiuk kōm ar bōk jān Rọọlḷap, ejjeḷọk ṃuuṃ, ejjeḷọk bok, ejjeḷọk jāān, ejjeḷọk jabdewōt, raar ba kōm jab bōki. Ak kōm ar etal kōn kōm make. Im nuknuk ko am raar tōl ilo wa eo, iien eo me rej jino bōki jān kōm, im letok am aolep kōrā raar jerakrōk itanin, im jiñli jetak itanin ko an ri tariṇae eo ilo wa eo. Jibboñōn eo kōm ar joḷọk, im raar bōk kōm ñan camp eo. Juon camp āinwōt an ri tariṇae. Kōmij jab, ejjeḷọk armej ej maroñ itok ñan ippām bwe rejeḷā ke kōm baijin. Ro nukun, meñe nukun, ak raar kajjirere kake kōm. Rej jab kōṇaan lotok kōm bwe rej ba kōm baijin. Kōnke ewōr ro raar ba, emoor deḷọñtok. Im rettoḷọk bar mijak. Kiiō kōm ar pād Kuwajleen, aolep 9 awa ṃōñā in jibboñ, kōm etal ñan beach kaṇ im tutu jān jibboñ ñan jota ilo beach. Kōm ar jab door jidik pinneep ilo bōran iuṃwin 3 im 4 alen. Emoor. Eṃōj ijin ilo Kuwajleen, ekar bwe an tok an pād ie, ak kōm ar ṃakūt tok ñan ej. Io kōm ar bar jet armej ro me rej jab kanooj peḷḷọk men mour ko aer. Jet iien kōmij kwōle, kōnke rej jañin letok ṃōñā in typhoon eo me rej letok ñan kōm kien. Im enañin aolep iien rej letok im sardine. Ak kōmij jab maroñ eọñōd, kōnke ejjab aelōñ eo am, kōm jab kako ri-aelōñ in rekōṇaan bwe kōm, ak jet raar jowi ñan kōm, rekōn lotok kōm im bōktok kōm ñan ṃae. Ñan ruo jiṃa iiō rej kab eṃṃakūt ñan Rọọlḷap. Meñe raar eṃṃakūt, ak raar bar bōktok ijaje 40 jiṃa baaṃ ālikin am eṃṃakūt jān ālikin. Raar baj itok wōt im kakōmmeḷmeḷ kōn armej in Rọọlḷap im Utrōk. Kōnke raar jeḷā wōt ke kōto eo enaaj kar itok ro iaar bwe en bōktok ñan reṃōḷan. Bwe ewōr jet ri-katu raar pād ijeṇ, ewōr jimjuon eṃṃaan ri-katu. Im raar kọọle President in America, im rej ba āinwōt juon bwe jet wōt bao, jet wōt wūn, jet men in mour rej pād ijeṇ. Kōm ar jet victim ko me kar baj kein kakamen men wōt. Bōtaab kōm ilo bwe Anij ear pād ippem im jipañ kōm. Bōtaab eṃṃan, enañin jimettan in ri-Baaṃle ro remej kiiō rainin. Baba ear stomach cancer, juon ḷaddik jatū, nejin rūkōṇaan ear leukemia, liṃaro jejet raar cancer in tumor. Im jet ajri ñan rainin reban aetokḷọk jān joñan eṇ. Renaaj pād wōt ilo joñan meñe eñoul jiṃa aer kiiō. Elōñ men ko in kar ba, ak kōn ke elōñ edik iien in. Ak ewōr wōt jidik ak kajjitōk. Ikijjien jipañ ko an kien ñan armej in Roñḷap. Bwe ṃōttan jidik ejeṃḷọk compact ñan. Ak ejjañin jejjet wōran jāān ko ren kar letok ñan kōm. Ekkar ñan am jeḷā ilo men kaṇ. Im imeḷeḷe bwe ḷein jei wōj kar ej ba, rej jibukwi kilen, im ij kaṃṃoolol e kōn naan ko an reṃṃan. Im eṃṃan aō roñjake. Barāinwōt kōn bwidej kaṇ, bar kajjitōk ñe etoto jenaaj bōk leen bwidej ko. Ke rūtto ro me aer, bukwi aer, raar aḷap ie, rej ewōr rainin. Im kajjitōk bwe ren kajjioñ ṃōkaḷọk jidik, koṃṃool. Koṃṃool, leḷḷap eṇ. Koṃṃool kōn aṃ share experience ko aṃ ke kwaar juon ledik ioon Roñḷap ilo raan eo ear wōtlọk Baaṃle. Im kōṇaan bar eṃṃool James kōn aṃ bar bōktok āñintok leḷḷap ṇe bwe en itōn share ippān wōj. Im ejjeḷọk men eṇ kōm naaj ba bwe ekanooj bwebwenato waan kiiō eḷap aer kaṃōkaj kōm. Im kōṃṃan bwe kōmin lukkuun meḷeḷe, meñe ejjeḷọk men eṇ kōm maroñ kōṃṃane ak kōmin pād ippān armej in Roñḷap kab armej ro jet me rej jerrāān kein rej pād. Im kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo program in ad jibboñ in ak ālikin raelep in rainin. Ej bar itok jidik ṃōḷo jān jodikdik ro, emaroñ ke bar kūr ñan jodikdik ro. Jodikdik ñan jodikdik, āinwōt ḷọk aer. Im kiiō wanlaḷtak ñan kōnono eo bar juon, ear tojatok ñan iien in. Im ri kōnono in ej itok jān aelōñ eo ad juon ilo aelōñ in Mutro. Ej kiiō kūr ñan Wilson Campus, en jouj im itok im kōnono ñan kōj ilo rainin. Ṃokta jān an ej ba naan jidik kein aō ilo ālikin raelepen rainin. Kōṃṃan kile kautiej rein dien kautiej. Kautiej irooj ro ad ilo Wōnṃaanḷọk Irooj jān Rālik kab Ratak Jiṃor. Kōṇaan kautiej Honorable Chairman eo an Nuclear Tribunal, im ej Arthur deProne. Honorable Senator jān aelōñ in Virginia Ejej, im kab barāinwōt kōrā, Angie Pollock. Rikaki rein ruo ad ijin iṃaan. Pastor eo an Rita Christian Church, im barāinwōt pastor eo an Assumption Church. Rein jet ṃōttad ad kobatok āinwōt representative ro jān aelōñ kein emān im juon aer ejako. Victim rein, rej armej ro rej jorrāān. Ikōṇaan barāinwōt kautiej er. Ilōñ in aolep men kein, jeḷak kaṃṃoolol eo eutiej im eḷap ñan eo Jemedwōj ilañ. Ilo etan mayor eo, āinwōt juon eo executive member an local government eo, irooj ro aṃ, kab armej in Utrōk. Ikōṇaan lewōj juon naan in kaṃṃoolol ñan rein raar letok invitation an Utrōk bwe en ṇa ilikien ilo ālikin raelepen rainin. Ikōṇaan barāinwōt kobaik aolep men kein ilo ad kile im kautiej eo Jemedwōj ilañ kōn kōjparok im iọkwe eo an ebwe ñan kōj armej in Ṃajeḷ. Rainin ej bar kakememej kōj armej in Ṃajeḷ im eḷaptata armej in aelōñ ko emān im men kein raar jelōt er ekoba bwidej im jiṃwe in maroñ ko aer ilo laḷ ko aer. Ak principle in mour āinwōt anemkwōj, maroñ, jiṃwe im aenōṃṃan eo ñan laḷ in ad. Ij koba ilo aolep meḷeḷe ko raar waḷọk jān ro raar kōnono ḷọk iṃaan. Ij errā ilo aolepen naan ko an chairman eo im barāinwōt senator eo. Meñe aelōñ in Utrōk ejjab juon aelōñ eo ear bōk eḷap jān aelōñ ko jet, ak armej kab bwidej jiṃor rejerrāān en meḷeḷe men in ippān laḷ in ad im ri tōl ro ad. Ij bar āliji naan in, armej im bwidej jiṃor rejerrāān ilo aelōñ in Utrōk. Kajjitōk eo in kiiō ej ilọk ñan ri tōl ro ad bwe ren ḷōmṇake armej rein kab bwidej kein im ñan joñan ear itok bwe armej ro ren bōk jipañ jāne. Ij itok kiiō bwe in bōk jidik kuṇaō ikijjien aorōk in aelōñ kein ad ko jekjab kōṃanṃani ak letok in ri kōṃanṃan eo en utiej bukot kōn aelōñ jidikdik kein ad. Ejjab ad juon wōt, ak ekar kajuon kōj im kōṃanṃan kōj, ej men in letok wōt jān mour kein ilowaer. Kōn wūn kein reḷḷap im relōñ im jeban kōmeḷeḷeiki ilo ālikin raelepen rainin. Ij ḷōmṇak ekkar im ej ejjek bwe jen leḷọk ñan ri tōl ro ad ilo kien eo im ñan ro rej jutak ilikin āinwōt ro im jaer wōn nejier ippān armej in aelōñ kein ad bwe ren bōk ijo kuṇaer ñan bukbukot, iaḷan, apañ ñan mejaḷ kōj jān jorrāān kein im raar waḷọk 44 iiō ko remootḷọk. Pikinni, koṃ naaj lo roñ in ijeṇ, ejjeḷọk en emeḷeḷe kake ej joñan an ṃwilaḷ. Iọkwe eo en kar joñan in aer kōmeḷeḷeik rainin, im ḷap eo an rainin, im aorōkin rainin, ñan aelōñ ko raar jorrāān, im ñan armej ro eḷaptata. Iọkwe eo en kar ña juon eo ear diwōjḷọk kōn men in ekkatak ko reḷapḷọk jān joñan eo jaar tōpare kiiō. Meñe naan kein aō rejjab bwe. Ak ijeḷā, ejabwe ṃanit ko ad ñan bōktok jet men ko jemaroñ kobaik ippān kein katak ko an ro raar bōktok men kein im kọkkure aelōñ kein. Ij būroṃōj ippān ro rejako im rejjab bōk jidik in jeraaṃṃan kein. Ak ña eo iar jab pād, imaroñ bōk jidikdik er. Ak ilo bar juon wāween ij kaṃṃoolol er bwe ilo seal ṇe ej ba 175 kāān. Tōḷ jako rein rej pād rebōk jidikdik ak rebōk men kein ilo aer jeraaṃṃan kaki. En jab jeṃḷọk ad kōmmejāje im ememej er ilo jar, ilo ḷōmṇak, ilo kōnono, im jabdewōt ilo kōttōpar ko an laḷ in ad. Jen keememej armej rein bwe rej victim ñan rainin, bwe jet ro jej jab meḷọkḷọk er kōn ke jej kōnono kake er kiiō. Bar juon alen, ilo etan ri-tōl ro aṃ ilo kien eo ioḷap, āinwōt senator eo, ro ilo local government eo, mayor eo, kab aolepen armej in Utdek, irooj ro aṃ eḷaptata, im ij koba ippān aelōñ ko jilu. Im ilo ḷōmṇak in aer bwe en unin kōttōpar ko ad kein, er eo ej kab ṃōj an chairman e kwaḷọki, im barāinwōt senator eo ad in aelōñ in Pikinni. Ibūroṃōj bwe eḷak itok kūr eo ñan aō kwaḷọk jet kain meḷeḷe ko ñan ej kar koba wōt ilo aolepen kōnono ko ḷọk iṃaan, edik iien ñan aō karōk aolepen kar ṃakūtkūt ko an baj armej in aelōñ eo im ij bōk jikier ñan raan in kiiō ilo awa in. Meñe āindein ak ilo ḷōmṇak ko aṃ jiṃor kab kōttōpar ko aṃ ej ñan iuun aelōñ kein bwe ren tōpar jeraaṃṃan eo eṃṃanḷọk jān joñan eo eṃōj aer pād ie kiiō. Āliktata, eḷaññe men in letok in ad kōn aelōñ kein ad ej ñan jeraaṃṃan im ñan kwaḷọk aiboojoj eo an Anij, jen jab kālik kake bwe en jab bar letok in juon ak letok in ri kōṃanṃan eo. Im eḷaññe ewōr ro jet raar kajjioñ itōn ṃoṇe kaki ilo aer kōṃṃani kein jerbal ko aer, ilo aer jab kautiej kōj jān luklukwōt jān wāween ko reṃṃan im renaaj mejaḷ kōj jān aṃ kein ad ilo laḷ jidikdik in ad. Bar juon alen ilo etan aolepen armej ro kab irooj ro aṃ, senator eo im mayor eo, eo ej kautiej kab kaṃṃoolol aolep rein raar kobatok bwe ren roñjake naan jidikdik in aō. Koṃ kanooj in eṃṃool. Kaṃṃoolol ñan kwe, Wilson. Ṃool kōn naan ko aṃ. Kiiō jenaaj wanlaḷtak wōt ñan ri kōnono ad āliktata. Ālikin wōt an ri kōnono in naaj kōnono, enaaj wōr juon skit im Youth to Youth raar kōpooje ñan rainin. Kiiō ña ij kanooj utiej im kūr ñan juon eo me eto an jerbal, epen an jerbal im aikuj jipañ jān aolep āinwōt ilo an kōṃanṃani jerbal ko an. Im armej in ej John Melin Milne, eo im ej jerbal ñan juon association eo im elōñ iaad wōj jejjab lukkuun kar roñ im jeḷā kake. Etan association in Marshall Islands Radiological Victims Association. Innām enaaj wōnṃaantak wōt John Melin bwe en lukkuun kōmeḷeḷeik kōj wōj kōn association in im letok bar jet naan ko ñan kōj. Ij kūr kiiō ñan John Melen Milne. Ikōṇaan bōk iien in eṃṃan ṃoktata, ikōṇaan kaṃṃoolol MC eo an kar letok bwe in maroñ wōnṃaanḷọk im kwaḷọk jidik ennaan ilo iien in eḷap aorōk ñan kōj aolepen armej in Ṃajeḷ. Ejjab victims wōt ro me eṃōj aer identify kiiō, ak kōj aolep ri Ṃajeḷ ro me rej jañin identify as victims. Ikōṇaan barāinwōt kōdepakpakḷọk kaṃṃoolol in aō ñan committee eo ear bōk eddoin iien in bwe en maroñ tōprak bwe jen maroñ itok ñan e. Im eḷap aō utiej bwe kāālōt doulul jidikdik in bwe in maroñ ṇa ainikiō. Marshall Islands Aviation Victims ej juon association eo ej kakobaik aolepen ri jerbal ro raar kōṃṃan jerbal ko jān 1943, 6 rather, 6 ṃaantak ñan raan kein. Aolepen armej ro me ej watōk er ke ri jorrāān, itok jān aer kar etal im jerbal jikin ko me ewōr nañinmej ak ewōr baijin ko ej watōk er radiation. Ilo tōre ko me ṃoktata an armej kar expose ñan jerbal kein, armej ro raar etal āinwōt ri-ukok ro me raar bōk kuṇaer ilo tōre in kar negotiate an ri Amerika kōṃṃan kōkōṃṃan ilo Ṃajeḷ in. Im sailor ro me raar bar jerbal ilo tōre ko me raar bōktok bōktak ak bōkḷọk supply ñan armej ro rej kōṃṃan jerbal ko ilo tōre ko. Elōñ uwaan armej rein, im elōñ entities ko me ilo laajrak in an nuclear ak radiation victims. Ebar wōr armej in laḷ ko jet me rekar kōṃṃani jerbal ko ippān. Bōtab ij kōnono wōt, im eḷap wōt aō kōnono ippān armej in Ṃajeḷ ro me jorrāān kein rekar jelōt er. Ebar koba likao in laḷ ko jet ñe me ewōr nejier im rej pālele kōrā in Ṃajeḷ. Ewōr ruo wāween ko Marshall Islands Radiation Victims Association ej kōttōpare. Ilo ruo wāween ko ñan kappok iaḷ in jipañ kijjien medical health program ko. Im, if possible, monetary compensation. Ṃani ko ñan jipañ armej rein. Kōttōpar kein an doulul in, āinwōt ke rekar pād likin ṃweo. Im rekar jab wanlōñtak ilo tōre ko me ekar bar wanlōñtak. Jān tōre ko ilo 75 eo ke ekar alikkar ke ewōr āinwōt ke armej rein rej pād ilo doulul in emaroñ wōr nañinmej in radiation ippāer. Raan kein ilo ad kōṃṃani katak ko me jej maroñ in bōki im tōpari jān declassified information ko, kab source ko jet me jej katak kaki. Rainin ejjeḷọk kajjitōk kake. Ke aolepen armej rein, im aolepen armej in Ṃajeḷ, ewōr jet joñak ko rej pād ie ikijjien radiation effects. Ñan kaṃool im kaalikkar men in, tuiōñ in Ṃajeḷ, ewōr joñan eo ekkar ñan katak ko raar pedped ioon katak eo ilo Bravo, me rainin ej etan Karkememej. Ej kaalikkar ke tuiōñ in Ṃajeḷ ekar wōr 206 ream, ak regions, joñan baijin, ej pād ilo ānbwinnin armej. Im turōk, ijoko edik tata, rej ba 0.3. Juon kōtaan killeplep, bōtab ñe ej itok ñan joñan baijin ko me rej watōk ke maximum Aḷ radio ippān Lākwōl, jejeḷā ke point 1.28 ej kauwōtata ñan ājmour an armej. Ñe ebōd figure kein, ekwe joḷọk bōd, ak joñan eo iar maroñ tōpare ilo aō kōṃṃani katak kein, im jeḷā ke joñan kein ebwe ijin, im kiiō enana ñan ājmour an armej. Bōtab, ejjeḷọk lukkuun jet pepa ko āinwōt ad kar roñjake kiiō ḷọk ṃaan ke kalikkar ke ewōr jet joñan ko me elukkuun alikkar im jān laḷ in errā ippān doon ke joñan reiiō. Bōtab, ñe jenaaj lukkuun lale ñan armej rein me uwaan doulul in me rej jokwe ilo Ebon, rej pād ilo Jālwōj, rej pād ilo aolepen jekewōj me rettoḷọk tata, remaroñ pād ippān point 3 ḷọk ñan 4 ḷọk ñan 5 rim. Ej waḷọk medical condition kein me rej watōki radiogenics. Rej related ñan radiation. Kain nañinmej ro an thyroid, im breast cancer ippān kōrā, im prostate ippān likao ro. Aolepen men kein rewaḷọk turek in Ṃajeḷ ijin me ettoḷọk tata jān beginning. Bōtab rainin ej waḷọk men kein. Im bar ippān men in, ejjeḷọk, ñe eṃool ke ejjeḷọk, ak ilo aō meḷeḷe ewōr clinical finding ko me team in taktō ko rej itok jān likin rej kōṃṃan ippān armej in Ṃajeḷ, raar kōṃṃan ippān armej in Ebeye im Mājro jiṃor, im lo ke ewōr baijin ko me rej pād iānminin armej. Im kiiō, iban wōnṃaanḷọk wōt im kōnono kōn history in men in, Bravo kab aolepen baaṃ ko me raar kōṃṃani ijekein bwe rūtiej ro an ḷọk ṃaan raar kwaḷọk aolepen men kein im aolepen meḷeḷe. Ij kajjioñ kwaḷọk ta ko me jān experience ko an aō kab ḷōṃaro im liṃaro me rej pād ilo doulul in rainin jej tōpari, jej kwaḷọk ke ejjab, ij ṃōṇōṇō in kwaḷọk iien in ke ejjab armej ro wōt raar directly exposed ñan residual radiation effects ilo aer etal im jerbal jekar. Ak ajri ro nejier ilo second generation. Ewōr jet pepa ko me remaroñ kaṃṃoolol ke ajri ro nejid, ālikin an jemāer im men itok jān jekar im jerbal ie, ewōr nañinmej ko rej related ñan radiation. Im ñe jabdewōt eo eṃōṇōṇō in lo pepa kein, jemaroñ in provide e. Eḷaptata ñan ri-jikuuḷ ro ilo class ko rej katak kōn radiation ilo CMR. Jemaroñ in kwaḷọk correlation eo kōtaan nañinmej ko ippān second generation ḷọk ñan radiation effects. Āinwōt ke jemāer im men rekar etal im jerbal jekar, im ḷọkin aer kar jerbal, reḷak rọọltok im wōr nejier, ajri raṇ nejier, rekōmmour jet kain men ko me normally en kar jab āindein. Im jejeḷā un eo ekar kōṃṃani katak kein, jej lo ke radiation ej affect DNA, im kōṃṃan bwe en wōr oktak DNA, DNA rather. DNA, im kōṃṃan bwe en wōr oktak jān jemān im ilo iaḷ in bōran ko aer ḷọk ñan ro nejier. Im ekkatak kein jeḷak kōṃṃani, eḷapḷọk an jeḷā, ke eḷapḷọk an wōr jorrāān ko rej waḷọk ñan armej in Ṃajeḷ, ejjab tuiōñ wōt, ak bar rainin ebar waḷọk ilo 30 jiṃa ḷọk ñan 40 jiṃa ilo turek in Ṃajeḷ. Kōn un kein, ilo ad meḷeḷe, bwe tuiōñ ekar expose ñan high level radiation effects. Im ekar bōk 0 ḷọk ñan 10 iiō bwe en waḷọk nañinmej kein. Im jeḷak bar ālik wōt pepa im katak kaki, jej lo ke jān 10 ḷọk ñan 20 ej kōṃṃan nañinmej ko me ṃōttan radiation ilo ṃōttan ko ioḷap ilo Ṃajeḷ in, intermediate level. Im turek in Ṃajeḷ ej affected by low level radiation effects, im ej bōk 30 ḷọk ñan 40 iiō ko me rainin Eṃōj aer evidence ilo an meḷeḷe ke ej waḷọk ilo Etoon, Melin, Jālwōj, aelōñ ko rettoḷọk tata jān tuiōñ in Ṃajeḷ. Im ñan kakobaik aolepen men kein, jejeḷā ke jeban ba ri-Amerika ren im koje er bwe ren kōḷḷātok ñan kōj, kōj jet oṇāān ko reṃṃan. Im jejeḷā ke jet kein kajjitōk renaaj lukkuun pen ñan er. Ak ñan kōṃṃane juon compromise, jej aikuj kajjitōk ippān ri-Amerika, im eḷaptata ippān ri-tōl rein ad, ren kōṃṃan kakien ko me remaroñ in kajjitōk ippān ri-Amerika bwe ren jipañ armej rein me rej affected jān radiation ilo wāween in, ejjab kōnke jorrāān kein rewaḷọk, ak kōnke rainin jān ekkatak ko aer reḷḷap im aorōk raar kōṃṃani ilo laḷ kein ad, laḷ jidikdik in ad, rainin ri-Amerika rej ḷeḷọk tata ikijjien nuclear technology. Im kōn unin, ej aikuj in wōr jipañ ñan armej ro raar kōṃṃane jorrāān kein ñan er. Im ilo etan armej ro ṃōttan Marshall Islands Radiation Victim Association, ña ij bōk iien in eṃṃan im kwaḷọk aō kaṃṃoolol kōn kweilọk in me eḷap an aorōk im jej kōṇaan bar kobaḷọk ippān aolepen rein me rekar bar kwaḷọk ḷōmṇak ko aer ilo jibboñōn in ak raelepen rainin. Koṃ kanooj in. Okay, ṃokta wōt jidik ej jeṃḷọk program in ad, ak ṃokta jān an ej jeṃḷọk, jenaaj kiiō itok ñan juon skit, ak juon ikkure, ak juon theater, youth to youth, jenaaj kwaḷọk ñan kōj kiiō. Im imaroñ ke kajjitōk ippān ri-jerbal ro, remaroñ jipañ kōṃṃakūt ri-utiej rein ad kōnke skit in ej juon jikin eo me ej adeañ ḷōmṇak jidik. Emaroñ. Aelōñ kein ad rej dik wōt bōtaab rej make eṃṃan im aiboojoj. Eñin ej juon piaaj kwaḷọk kōn wāween an eṃṃan im aiboojoj aelōñ kein ad. Armej ro rej ri-jouj, bao ko rej ikkure mejatoto ilo an eṃṃan aer mour, eḷaptata ṃōḷo eo, koba men in mour ko rej eo im armej in aelōñ kein rej bōk mour jāne. Kien eo edik ej kien eo ad ilo aelōñ kein eo im ear kōṃṃan an karōk kōn juon iaan kien ko reḷḷap ḷọk jān ilikin Ṃajeḷ in ñan aerro kōṃṃane juon aerro kọkoṇ. ṃōk ña juon aelōñ ko. Eban nana in. Jen lọkin wōt aelōñ kein armej ro rej make make. Ear ba ewōr juon aer aelōñ im raar jokwe ie. Ba ewōr rej kure im ekkā kein mejatoto. Iọkwe ko rej aō ilọjet im wōn ko rej ṃōñā jān ioon aelōñ ko. Bōtaab ilo aer kar juḷọk kōpijin bwaijen ko ñan ioon aelōñ ko, kwe eḷap ṃōṇōṇō ta kein, men in mour kein koba armej ro ie rej kañi jān raan ñan raan. Eñin ej lōke wāween eo bwe en waḷọk ñan aelōñ kein ad. Ekar būrueṃ eḷaññe enaaj bar waḷọk āindein. Ta eo eṃṃantata? Āinwōt aō jeḷā im meḷeḷe bwe aelōñ kein ad rej make wōt aiboojoj im ṃanit ko ie eṃṃantata. Kōj wōj kajjojo armej jej jibwe pein doon im jutak kōn apañ kein an aelōñ kein. Marina im youth ro ṃōttan. Raan eo eṃṃan ikkure eo ami, jekōṇaan lewōj juon naan in kaṃṃoolol eḷap kōn ami kwaḷọk ñan kōj ikijjien jorrāān ko rej itok ilo nuclear waste. Im kiiō ṃokta jān aō naaj kūr ñan Father Rich bwe en kōjeṃḷọk iien in ad kōn juon jar im kōjeṃḷọk. Inaaj ṃokta kile im kaṃṃoolol ro me raar letok peier bwe rainin im kab ceremony in jej ba wōt enaaj kar lukkuun kadu ak ebwe an aebōk. En juon ceremony eo me ekanooj eṃṃan, meñe ej kab kein kajuon kōṃṃane ilo aelōñ kein ad. Ṃoktata ikōṇaan leḷọk im kaṃṃoolol Nuclear Institute eo me elukkuun dik im ej pād ilo college eo ad ilo CMI. Barāinwōt ikōṇaan kaṃṃoolol ri-tōl ro, jukjuk in pād ko, ri-tōl ro aer jān atoll ko me emān, four atoll local government ko aer. Ikōṇaan barāinwōt kaṃṃoolol Ministry of Education kōn jipañ ko an ilo an letok pein ilo program in. Im barāinwōt Assumption School kōn display ko raar kōṃṃani, im ri-jikuuḷ ro aer raar kōṃṃani im rej pād ilo iuṃwin āne kein rainin. Jej bar kōṇaan leḷọk kaṃṃoolol ñan Chamber of Commerce eo im enaaj jipañ ikijjien kawiin ko me imeḷọkḷọk in kar ba, enaaj wōr kawiin im essay ko me jaar kōnono kaki deḷọñ. Chamber of Commerce eo enaaj letok jipañ kawiin, barāinwōt baḷuun eo an headmaster eo im enaaj bar tōmak enaaj bar letok jipañ ñan kōṃṃan kawiin. Ikōṇaan barāinwōt leḷọk uṃwin ej reitok ilo pija in iṃaan tata. Āinwōt pija in kar Robert eo, baṃle ear bōkḷọk. Pija in ear kōṃṃane jān juon likao eo me ej jerbal ilo āne kein. Ikōṇaan bar leḷọk nōbar im kile ñan e, Amra Enos. Im barāinwōt opiij eo me jekar roñ kake, opiij eo an Marshall Islands Radiation Victim Association, ikōṇaan bar leḷọk juon kaṃṃoolol ñan e. Im aolep Alele in, ro ri-jerbal ro an Alele in, Alele Museum kōn aolep jerbal ko aer reḷap. Julie, ikōṇaan kaṃṃoolol.